Yãmb radio kelgdbã, television getba ne woto wakat tʋʋd pʋʋse la fãa zãn kɛpɩ neb nins sẽn be ne tõndo pẽnd pĩnda n pa ta wotone n ket n be ne tõnd n na n tall n kẽngã d pʋʋsdã fãa zãn kɛpɩ a dũnna tõnd bee la musdaare yaa janvier kiirã n 19 2023 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be tõnd sẽn gomdã pʋgẽ tɩ tʋmd n taaga minengo Gilbert kẽ ne sɛba roogã pʋgẽ d reega sɛbã a mɛɛr yaa meego bãmb n be radio machine me n get tʋʋmdã yelle d na mikame tɩ yaa pʋgẽ yẽsenga Mariette Kokoaga bãmb n be télévision machine me yaa Joseph Kabore n na n get tɩ tõnd koeesa t'a y sõma sõma rũnnã kamera wa get yaa Moyi Sibri Sano vẽenem naaba yaa Amadou Wedroogo Aurélie Som tore yɩka pĩnd n wa bãmb n ges nensã manegr yelle ned ning sẽn na n kʋmba tʋʋm na n dee tɩ ta yãmbã ad yaa Frédéric Kabre bãmb n be zĩ-kãngã wotone dẽn nem sãn-biisã fãa zãn kɛpɩ yaa neb ninsi n na n zĩnd b ne tõnd n pak tõnda la wotone neb nins sẽn na n yãag b tõnd tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ bɛɛl la vẽensã yaa bãmb dãmb la d sẽn da sõdgd wotone sã n ne tõnd me sã n be ka ne rũndã yibeoogã d na n mikame tɩ saban yar bɩ koɛɛngã yisa mermoosã bee kaane ne waoongo. Yibe kibare. Yibe kɛɛma. Ouais, lafi bale. Wẽna sõsgr laafɩ. Amina. Wẽna kõ daara yel-sõng. Ami sala dẽnda yisa mermoosã fo pʋʋse lame b kosame tɩ wẽnd sõng tɩ raar yɩ sõmbo dẽd mermoosã fo d pʋʋsa yãmb me ad yaa sheekame zũngrãn zoala wotone yaa alagi tambura soyookã leb n paasd me a gɛfa tɩ kãna zoe pʋgdẽngã la wotone samba Mahamadi Lamine Koan yaa bõn-biiga. Ya woto. Yawa rẽnda mermoosã f na n paasa ne salamata tab soaba tɩ d na n sõs ne taab rũndã yibeoogã d na n zoe zãn-zãn tao-tao bala tɩ d ges sɛba ne wame zut koeesẽ yaa bõe n be beene tɩ d rek n pʋ ne taaba. Rũndã yibeoogã sã n kẽng sɩd wa ya sebra ne wamd zugu, sɩd wa ya sebra ne wamd zugu b talla tõnd n kẽng ne tɩ wĩneg tɩ tʋgo rãmba wilgame tɩ b tɩɩnda Burkina Faso ne tɩ b tʋʋma mins ninga sẽn yɛta zãma zems zʋgdã yelle tɩ b wa sɛge président Ibrahim Traoré wotone tɩ b zĩ ne se président wã n tʋma t'a wa wotone dẽnda loogr poore d na n wilga yãmb tɩ coin du palais wa rũndã yibeoogã sã n yɩ bʋʋdbã roogẽ wã b yeelame tɩ professeur d'université kãngã a ne moto ninga sẽn datã b yeelame tɩ karen-biig ninga ne a zoa wã sẽn lagem taaba tɩ n zu sɩmẽ wã b leb n talla tõnd n tɩg n wilgi tɩ yã soaba me zuume n na n ya wa samde dẽnd sɩd wa rãmb tɩg n wilgame tɩ Conseil supérieur de la communication président wã pẽga sã n yaa ne wala tẽn-tʋmdbã minimã sẽn yaa to-to tɩ b tɩg n kaaga sɩd wa rãmba yeelame tɩ transition wã goma ne tõnd sã n yaa ne wala yɩl n tõog n kogle sã n yaa ne wala yɛl buud toor-toor sẽn be internet zug nebã vɩɩm zugu sɩlla rãmba b rɩka saglse n na n taas karen-bi-bɛda wotone ministre dãmbã tigsgã koeesame bee sɩd wa ya sebra pʋga rũndã yibeoogã dẽnd yaa sɩd wa ya sebra ne wamdã zugu tɩ ba nins sẽn be be rũndã yibeoogã la wotone. Sɛbn ning b sẽn boond tɩ Le Quotidien wã la d na n kẽng n tog n get tɩ Le Quotidien sebra rũndã yibeoogã b goma ne tõndo yõ-koglgã yelle a sebra nengã yɩ pʋgẽ zĩigẽ république segla b menga n na n yaa Burkina Faso sebra nengã yɩ pʋgẽ zĩigẽ y na n paama kibɛ kãngã tõog n paam sõngre n yaa neb la nins yõ-koglg kaarmã namsd b rãmb Burkina wã fa yibe wã ade b zẽka koɛɛga la koɛɛga zẽkrã sẽn na n yeelẽ tɩ b tõog n maan tõng-tõng tɩ b sõnge nin-bãmb rãmba sebra nengã yoobã zĩigẽ y paamda vẽenem minsd dãmbã tigma taaba b taasa taab koeese b sulg n gesa yɛla b n da segd n sulg n gese b zĩndga neb kẽer tʋʋm taoore yãmb na n paama koees bãmba Le Quotidien pʋgẽ wã rũnnã d na n mikame tɩ bobo dila soom sebra nengã tãabã zĩigẽ pagba sulle n boonde tɩ Coalition des femmes patriotes wilgame tɩ bãmb bee ne transition wã a ne capitaine Ibrahim Traoré y na n paama koeese sebra nengã tãabã zĩigẽ sɩya wa rãnda yʋʋmda neb ninsi sẽn degs b zãnd na n koos tɩɩdã bãmb kosg b yeelame tɩ b ratame tɩ tʋʋmdã sogend b gese tɩ sã n be beoogo bɩ wʋʋge zãna ligdi sebra nengã naas zĩigẽ kɩba kãngã bee beene ad yaa Le Quotidien ne wamda zu-koeesa la wotone mermoosã fo. Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n tɩ wĩnga ministre dãmbã tigsga sẽn yɛ to-to b yeelame tɩ na-kẽndã sebr ninga sẽn gãnega transition wã sẽn na n kẽnd to-to wã b lebg n manega lame sebra neng 17 zĩigẽ kɩba kãngã n be beene b goma ne tõnd tɩ yõk-wʋlg kaalmã Burkina Faso yĩng kɩtame tɩ FAIB wã sẽn yaa lislaambã sul kãsengã na n pake sã n yaa ne wala kʋɩlemse kʋlem kãsengã n na n tõog n dees kũunã buud toor-toore n tigs n dɩk n sõnge ãdem-biisã. Zooda Burkina Faso ne tʋgo yeelame tɩ tʋg rãmb libg n wingame tɩ b na n teela transition wã n sõng tɩ transition wã tõog n ta zĩig ninga sẽn dat wã. Région du Centre noor ne noor wã bãng n sɛ tɩ dablo paama fãagre tɩ sodaasã kẽ dablo ne VDP rãmbã n dee dablo gilli la b rigi sã n ne tãnsoben soor sã n yiisi wakat kãngã tɩ b maana pãn-tõog tɛka tɩ rɩɩb sẽn da pa tõe n ta sole wã tɩ rɩɩbã zẽk paame tɩ b na n yã rɩɩbã n tɩg n kẽes solle. Yeelame tɩ lona be directeur général kʋdga bʋʋda yaa yeelame tɩ défense rãmba bãmb yeelame tɩ rẽndame tɩ b maan bʋʋda wɩɩklo n pag kũma la sã n ne parti civile ne parke bãmb tõdga yel-kãngã. Ministre dãmbã tigsgã koeesã b wilgame tɩ neb kẽere tʋʋm la b yals wotone sẽn wa n tɩg n yaa b sagend b toor zal présidence du Faso wã tʋʋmã b yalsame. La Christian Ouedraogo DG CGC sebrã nengã yoob zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene talla tõnd n tɩ wilga Macron ne a Ouattara sɛka yelle b yeelame tɩ yaa toog n na n kõ sã ne wala pãa pĩig Côte d'Ivoire pãa pĩig paal la woto Côte d'Ivoire pãa pĩig kãsengã sebrã nengã a noã zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Fãrãs sodaasã sẽn be ka tɩ boond tɩ force sabrã yeelame tɩ fãrãs rãmb wingame tɩ bãmb na n tũ noor ninga Burkina Faso rãmb sẽn dɩkã ka la kiuugã yembre bãmb sodaasã na n yiime n looge sebrã nengã tãab zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Ad yaa Aujourd'hui au Faso wã ne wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Dẽnde L'Express du Faso la d na n kẽng n tog n ges tɩ rũndã yibeoogã. L'Express du Faso lebg n waame n na n wilgi tɩ lebg n tõog n dɩk tʋʋma aéroport international Bobo Dioulasso wã ad ministère ning sẽn geta kẽna yelle b tʋma ne ASECNA tɩ b na a taaba a na yɩl n tɩ tʋʋmdã lebg n nek tao-tao zĩ-kãngã dẽn yãmb paamda vẽenem wotone. Ade sebrã nengã yiibã zĩiga b gomdame n zab ne tãnsoben-soorsã b wilgame tɩ zabrã meng menga yaa wakat kãngã la b ne tɩ zabrã meng siglgã zãnga d na n mikame tɩ lona be wa tʋʋmdã pʋgẽ Bobo Dioulasso b talla tõnd n kẽng beene sebrã neng piila a yiib b wilgame tɩ nebã tãab yɩ paamd bɛda la b rãmbã sẽn paamã ligd ninga b sẽn paamã pʋgẽ wã yaa million 231 yembre n yaa CFA ligd yaa pɛ mibe la b tõe n paam wotone. D na n mikame tɩ Orodara beene b talla tõnd n wilg tɩ tʋʋmã lebg n dɩkame dafa ni wã tʋʋm noorã pʋgẽ sebrã nengã naasa zĩigẽ yaa wotone n be beene yõ koglgã yelle weoogã koglgo koomã la kʋdemdã yel zĩigẽ wã d na n mikame tɩ bãmã n paase ne Bobo Dioulasso yaa beene tɩ b n taa ne taabã yel-goam la b gomda sebrã nengã na n zĩigẽ yãmb paamda vẽenem wotone. Dẽn L'Express du Faso sẽn kõ tõnd dũnna a ne wamda zug la wotone. L'Observateur paalga sebrã ne wamda zugu goma ne tõnd CSC wã yelle b yeelame tɩ Conseil supérieur de la communication wã zẽka b naoor n tɩ kaage tẽngã naab n tɩ segba la b kʋsame tɩ tẽngã naab tõog n tɛɛlba b tʋʋmdã pʋga sebrã ne wamda zugu sebrã nengã na n zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene yeelame tɩ sõsga zĩnda Macron ne Ado sʋka wilgame tɩ Burkina Faso tʋlg n yaa zĩig kõbr sẽn kãgemde nasaar dãmbã kokoy wotone. Dẽnda sɩd yaa sebrã nengã nu-zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene yeelame tɩ nin-kʋʋrã sẽn pʋgl taab tãn-kʋdg wotone wã karen-biisã yoob tõre ne sodaagã yembre sẽn be sodaarã tʋʋmd pʋga bãmb la b yõg yã b sɩd sakame n tʋgs vẽenega tɩ yaa bãmb mi yella tẽere yɛla tẽere sebrã nengã yiib zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene yeelame tɩ Sofitex bʋʋdã gũudame tɩ bʋʋdã na n ka wa février wã kiugu sebrã neng 13 zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene yeelame tɩ yel n tõog n teele sã ne gouvernement wã zabrã pʋga yeelame tɩ lislaambã sul kãsengã b paka teeda kamsgo kʋɩlemse n dat tɩ ned wo ned sẽn tara bũmb fãa bɩ gilli bɩ a zẽka naoor n wa kɩse tɩ b tõog n sõngẽ sebrã nengã yoob zĩigẽ ministr dãmbã tigsgã pʋga neb kẽer tʋʋm la b yãnes wotone tɩ wala sɩd sor sẽn da yaa chargé de mission président sẽ wã yẽnda tʋʋm kãngã saa wotone. Ad yaa L'Observateur paalga ne wamda zug koeesa la wotone rũndã yibeoogã. Rẽnde yaa Le Pays la d na n tɩ lek n ges tɩ rũndã yibeoogã. Le Pays talla tõnd n kẽng Révélation koeesã zĩigẽ b wilgame tɩ Conseil supérieur de la communication wã ade b kota sã ne tẽngã naab yãagre rẽnd zĩ-kãngã b goma ne tõndo sebrã pʋgẽ wotone. D na n leb n mikame tɩ zĩ-kãngã b talla tõnd n kẽng wakat la ning transition wã sẽn na n tʋma yellã pʋgẽ tɩ zĩ-kãngã d na n mikame tɩ sũur ninga sẽn yaa sẽn togd n gʋls sã yaa ne tʋʋmã fãa wã bãmb sab tʋʋmde n gil ning sebr pʋgb sẽn boond tɩ rapportã kẽng n tog n kõ premier ministre y paamda vẽenem wotone. Sẽn yaa wa võk 17 soaba na n maan dãndã wã ad Le Pays sebrã nengã yiibã zĩiga belame tɩ yaa yaool n manes bg ninga b n segd n manse la b yaool n tõog n kɩt tɩ sẽn yaa wa paka kʋlemsã yaa yẽ pʋgẽ la b tall tõnd n kẽnge tog n kõ tõnd koeese tõog n sõnge sã ne zabrã yella wotone la yã tõnd sã n bisã n be zu-loeesã pʋgã. Fa yibeoog sulla b kosame na yɩlẽ tɩ neb wʋsg maan sõngre tɩ b rɩk n sõng nebã. Dẽn sebrã nengã nii zĩiga kɩba kãng bee beene n leb yaa wala yĩ wɩsgra wɛɛngd na n yãam t'a Bubakar Savadgo bãmba na n dɩkame sã yaa ne bãmb yãabo sẽn na yɩl n tõog n tʋme tɩ n wɩsgra tõog n kẽng taoora bãmb soa ministɛɛrã pʋgẽ b rɩka vẽenem kãng n taas sula wã toor-toore. Sebrã neng 19 zĩigẽ yaa kiba kãngã n be beene rũndã yibeoogã ag tɩ futa koeesã yẽnda bee Le Pays sebrã pʋgẽ a neng 63 zĩigẽ yaa rẽ tɩ na n yẽ Super League CAF 2023 wã yãmb na n yẽ waga taabã toor-toore na n yẽ ra ninga équipe sã n na n tõ ne taabã y na n yẽ ligd ning sẽn kẽedã pʋgẽ y na n leb yã club rãmb ning sẽn kẽes b meng tʋʋmdã pʋgẽ. Le Pays lebg n wa pʋgẽ wã rɩk vẽenem kãng zãnga n tõog n taase. D na n yãmb tɩ minis dãmbã tɩnga koeesã yẽ bee sebrã neng 60 zĩigẽ capitaine Sirsore Abdul Kader Ouedraogo nin-kãngã soab b yãkb la b tʋʋmdã pʋgẽ b sẽn da yaa chargé de mission présidence wã b yãkb la beene. Rẽnd sebrã neng 60 zĩigẽ yãmb paamda kibɛ kãngã. Dẽnd yaa Le Pays wã ne wamda zu-koeese bũmb ning sẽn be beene wã la wotone. M sã n bɩse d na n leb wa paama koeesme tɩ koees nins sẽn na n paama Savane Media caméra rãmbã sẽn yi n paam kibɛ ninsã rẽ me pʋgd sẽn na n gom ne yãmba d wilgdame tɩ zĩiã naabã sãnem ad b pʋʋsa zĩiã dãmba ne taabo b leb n pʋʋsa Burkina Faso nin-buiidã fãa wakat kãngã b kosame tɩ laafɩ zĩnd tẽngã pʋgẽ kaane ka la bilfu d na n wa tɩ bãnga bũmb ning sẽn zĩnd beene. Rẽ loogr poore d na n leb n paama sõsga la sõs kãngã leb n yaa caméra wã sẽn leb n pẽneg neb tɩ b na n dɩk n taas yãmba Sheikh Amad Tigane bãngre yaa bãmb la d na n deege bãmb yaa limam sɩɩd bãngrã biiga. Dẽn bãmb tũune Sheikh Komar Kabore sã yaa ne Savane Media kaana la yaa koɛɛla wa n tall na n zɛk koɛɛg n boole dẽnd ka la bilfu d na n wa paama bãmb me tɩ b wa yel-kãng zugu. Dẽnd m sã n bɩ Savane kelgdbã yãmb paals radio kelgdbã télévision gɛtba d na n kõog ne bũmb-bilfu la d wa tɩ paam yel-bũnda ne tagsg n pʋɩ ne yãmba. Yaa wotone yel-bũnda ne tagsgo Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd naab n kõta tõnd wotone yaa kõnfo kẽnga yãaga tõndo a dũnda yel-bũnda Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd naab gomda ne tõnd n wilgdẽ tɩ ned ninga sẽn dat n yã n yɩɩga a soab modge n doɛ kãsem dãmbã bãgdo dẽn yaa yel-bũndi la b sẽn tik woto n na n kõ tõnd soabã modg n dʋ a kãsem dãmbã bãgdo dẽn dat n wilgame t'a tiki a kãsem dãmbã t'a sã n tik bãmba a yã t'a yɩɩga. Dẽnd yaa wala b sẽn nii yetɩ nin-kẽem sõng relgeere t'a tat paam yõodo t'a gĩnd bõna menga b rat n wõnega taaba. Yãmb sã n wa sãmd n tɩ yãmb tõeeme n tik n yik yãmb y yembre n yẽeg y menga n pa tik neb nins yãmb sẽn deng n yã wã dat n yetɩ rogdb be be kẽem dãmb be be d na n yãmb tɩ kãsem dãmb be be haya yãmb sã n wa bas bãmb rãmbã n sãmd n tɩ yãmb na n kẽnga taoore n sãmd n tɩ yãmb na n yã n yɩɩga na n yɩ tʋʋgo dẽn yãmb lebg n tik ne bãmb rãmbã tɩ yaa woto bala tɩ yãmb yaoole n wa paame toor n tõe n yɛg y toor kɔa pa re ninsaal pa re d vɩʋʋgo n yɩ nede. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd na n wilgda b tõe n yeelame tɩ yãabo bas n yaa bũmb ning pʋgẽ fãa rẽnda tõnd lebg n tiki d yãgra lebg n tiki neb yaa tõnd kãsem dãmba neb sẽn zoe yã tɩ loog n miẽ tɩ bõn-kãngã fo sã n maane woto n yita rãmba rẽnda tõnd me tik bãmb dãmbã n paam n tõoge n yɩ ne beoogo tɩ rẽ sõngda tõndo d vɩɩmã pʋga sã n pa tõnd sã n yik n na n fẽe bãmba maane toog ka be ne bãmba sãmbd tɩ tõnd na n kẽngã yɩɩga tõnd sã zĩig tɩ yaa kãsem dãmb paoogr la tõnd tʋʋmde kãsem dãmba tõnd toog ka be neba na n yɩ toogo ne tõnd d bãng tɩ sorã pʋga d na n yẽ beoose kũnkubla londo d sorã pʋgẽ tɩ sã mikame tɩ tõnd pa tiki d kãsem dãmbã n na n kẽng taoore. Dẽn yel-bũnda la wotone la tõnd sã n lebg n wa wala tagsgã zĩigẽ Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd naab gomda ne tõnd zĩ-kãng n yetẽ yãmb sã n pa tõe n yɩ gʋls raoog n gʋls ned zu-noogo bɩ mam sẽn yɩ gʋls yẽesdga n yẽesa sũ-sãanga. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd naaba gomda ne tõnd wotone. Fo neem tɩ rã n na n gʋlse, tõe n dɩka wala bik n gʋls tɩ gʋlsmã ne, tõe n dɩka crayon n gʋls tɩ gʋlsmã ne. Fo sã n pa na n yɩ ned la ning sẽn yaa yẽ soabã tõog n gʋls ned zu-noogo t'a soab paam n kẽng taoor me bʋs mamse n yɩ gʋls yẽesdga n boot goama n tõe n dɩk n yẽesa sũ-sãanga tɩ kolg weoogo. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd nabra tɩ wilga tõnd koɛɛ-koɛɛga, tõnd sã n pa tõe n tɩ ned n yaa ned t'a yɩ ned me, bɩ tõnd yɩ ned sẽn na n tõog n yãaga t'a yell sã n wa paka, a sũ-sãang sã n wa tara, bɩ tõnd me tõog n yẽesa nintãmã wakat kãngã la d ra ka tõe n maan ka la d ka tõe n maan ka ye. Dẽnde ãdem-biig buudã fãa yaa d da gome tɩ loog masmasã wã, ãdem-biig buudã fãa yaa to tɩɩm, ãdem-biig buudã to sõngda, yaa zagl yɩ woto wã, yaa zagl sabaabo n kete tɩ ninsaal vɩɩmã fãa manegdẽ. Dẽnd ninsaal yaa to raodg n tɩɩnda t'a tõe n kẽng taoore, bɩ tõnd modge tɩ d sã wa pa na n yɩ yẽnda me, bɩ da yɩ ned la ning sẽn na n wa ne sũ-sãang maneg n paas a soabã vɩɩmã pʋga, pa bɩ poorẽ lebr maneg n paas a soabã vɩɩm pʋgẽ, pa bɩ sũ-sãangã n kõ a soabã ye. Dẽn Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd naaba wilgdame, d sã n pa na n yɩ rẽ t'a soabã sã n wa be naong pʋgẽ, bɩ sũ-sãang pʋga, bɩ zu-lɛɛg pʋga, bɩ tõnd modg n sõnga t'a yɩ beene yaa woto vẽenem la b rat n kõ tõndo. Dẽnd sẽn yɩɩda fãa ninsaal yaa to tɩɩm tɩ yel taab n sõng taaba tɩ boto n sõngdame. Tõnd me tũu sor ning n tõe n yɩ wa neda, tõnd me modg tɩ neb me tũ so-kãng n tõe n yɩ neba n le paase tɩ sõngdame n yee. Dẽn yel-bũndã ne tagsgã rũndã yibeoogã d sẽn paama Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd naab n kõ tõnd wotone, ad yaa kõn fo kĩngã yãagd tõndo. Rẽnd me d moosã fo d lebg n wa n wɛ pa lebg tʋʋmdã pakd masã bal la wotone n yee. Rẽnde m sãn-biisã fãa zãn kɛpɩ n paals radio a kelgdbã fãa zãn kɛpɩ télévision a gɛtba, d na n deng n paa roogã pʋka ne n paam koees la ninsi tõnd sẽn lagm n paame sã yaa ne n tũ ne kamera la sẽn tũ ne kɩ ketbã n yɩ n pẽnegã, d na n kẽngã koees bãmb pʋgẽ la d yaool n wa leb sɛbã pʋgẽ tɩ rũndã yibeoogã d na n wilgame tɩ Sheik Amad Tigan Bãngre bãmba b yaa limam sɩɩd bãngr biiga, b zɛka b noor n wa Savan Media la b sẽn wa wã yaa b zoa b basem yam soaba Sheik Omar Kabore, bãmb n yãaba, bãmb yaa Sheik Mesudan, bãmb yaa Sudan Seke, bãmb n tũ taab n zɛk b noor n wa Savan Media ka la b zɛk b noor n wa yaa koɛɛg la b tall n na n boole lislaoongã ra sula wã toor-toore neba boola Burkina Faso rãmba. Rẽnd d na n tũu taaba n kẽng tɩ tog n paam sheeka koeese. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله العزيز المتعزز بعزته، من اعتز بعزته فهو العزيز، ومن اعتز بغير عزته فهو الذليل، وبعد، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. Tõnd pʋʋta Savan FM dãmba rũn-kãngã yibeoogã ne tõnd sẽn paame tɩ yãmb dee tõnd ka rũn-kãngã yibeoogã sẽn yaa alkamisa yibeoogã tɩ d na n vẽnegd menga, maam la Sheikh Ahmad Tijani Bãngre n yaa Imam Said Bãngr biiga. M tũume m ma biiga n basem yam saba m noanga ned sẽn zĩnd ne taab ka zaame n leb rũn-kãngã yibeoogã n yaa Sheikh Omar Kabore n yaa Sudan Seko n be ne tõnd Burkina Faso ka rũn-kãnga tɩ d wa Savan yibeoogã n na n wa pʋʋse la taasd koeese. Alhamdulillahi rabbil alamin. Koees la ninga tõnd sẽn wa ka yibeoogã n na n taasa, d waame n na n bole Faidat Tijaniyat Ibrahimiya wa karen-biis fãa gill chapi n be Burkina wen-vɩɩsã a naasã, n paas lislaambã fãa gill sẽn be Burkina wen-vɩɩsã a naasã, n paas ned wo neda bas wa n pa lislaam n be Burkina wen-vɩɩsã a naasã tɩ d modg tɩ d yɩ rũn-kãnga 14 heures wa tɩ 13h30 wat 14 heures bɩ mikd aéroport international Burkina Faso n yaa wogdg ka wa, tɩ d sã n yaa sãn kãsenga n yaa Wẽnnaam nin-sõngo, yaa Wẽnnaam nin-sõng biiga, n yaa kos tɩ ree rãmba n na n yik n na n yɩs nenga d soogã n wa Burkina Faso ka n na n wa kaado tɩ d sõm n yɩ wʋsgo n segba n waooba tɩ sã n sõmba ne waoore. B sã n wa ta n sigi. A programme pipi tõnd sã n segba, yaa b gãas wʋngã la d na n yãab n kẽnge. Yaa Sheikh Omar Kabore, yaa Sudan seka zak n la d na n tʋg n sikba n yõk d sã n lebg masã, Wẽnnaam taasg beoog arzũma, b na n wa Belleville, sãnda boond tɩ Bonheur-ville, n yaa Sheikh Imam Said bãngr misrẽ wã tɩ b boond tɩ Masjid Sheikh al Islam. Be la b na n wa pʋʋs arzũma, la b kell n pʋʋs sheekã kaalmã sẽn yaa b karen-bi-kãsengã n zĩnd Burkina Faso ka n kɛ wã, tɩ bãmb me yiki n na n wa pʋʋs kʋʋra, tɩ sã n mikame tɩ yaa Burkina rãmb n konge Sheikh Said bãngre, bãmb sẽnenga dãmb n koangã n tʋg n yɩɩda, tɩ bãmb me na n yiki n wata n naag tõndo n pʋʋs b kʋʋra, la b yãb Burkina Faso fãa gill kɛpɩ nin-bãanega, tɩ b bãng tɩ Burkina Faso sũ-sãamsã yaa bãmb me sẽnenga dãmb sũ-sãamse. La Wẽnnaam sã n sake, b sã n wa yɩ arzũmã poormã sãn pʋʋs bensã wa la n sara wakate, b na n sega taaba b khalifa ning sẽn ket n be vɩɩm n be Burkina Faso ka, n yaa Sheikh Abubakar Kwanda zogna, n na n sega taab be n naag taaba n yõk hadratul jum'a, naag taab n kos Wẽnde, n yaa kosg hakɩɩk tɛk-tɛkẽ beoog zaabrã, Wẽnnaam sã n gũd n taas beoogo. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. ميم الشيخ إبراهيم لما بقوم: إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة ومالوا بقدر ما تحبه تنال أمداده، فالقوم هذا قالوا، لكن من درى بأنني أنا المراد لذاك نالوا كل ما أرادوا. دي تنتر كويس نام باسي haya Burkina Faso rãmbã yaa bo la tõnd maan n kõ Wẽnde tɩ Wẽnnaam tɩ tak Wẽnnaam nin-sõnga t'a wa n na wa kaa tõndo. Tõnd mime tɩ yã yaa zu-noog tɛka n sõm ne tõndo tɩ d yiki n kɩdme, d yiki n yiisd pagb la d kambã tɩ b yi zãma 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 silg yiri 14 heures tɛka, tɩ d sɛg sãana ne waoore la sũ-noogo, tɩ bu-seeri yeelame yaa tɩ Wẽnnaam sã n dat neba ne zu-noogo, a peeda zu-noog soab n wa kõba, tɩ Sheikh Ibrahim tɩ aye: إذا سخر سعيد قوم لأناس فإنهم سعداء. La Sheikh Ibrahim tɩ la la la, Wẽnnaam sã n dat zu-noogo n kõ zãma, a kɩtame tɩ zu-noog soab yik n wa kaaba. Dɩl zu-noogã la sẽn wata yaa tõnd yaa zu-noodã rãmb yĩnga n kɩt tɩ zu-noogã soab yik n na wa kaada. Dɩ ned ninga wata wã yaa Sheikh Mohamadul Mansur Ibrahim Nias. Sheikh Ibrahim Mansur, Mohamadul Mansur me yaa Sheikh Ibrahim Nias bi-raoka, tɩ bia me ka kom-bõosã pʋgẽ ye. D mim tɩ Sheikh Ibrahim kambã fãa yaa bɛda, la ned ninga wata wa a na a bɛda pʋga, yaa wakat yɛm bi soab la sẽn wata. Del yaa bi-kãsengã, yaa nin-kẽema, yaa gos tɩ ree soaba haya. Mabiisi, d yi n malgd tẽebã ne Wẽnde tɩ ned ninga wata, a watame n na wa kaa karen-biisi, a watame n na wa pʋʋs kʋya, tɩ d mim tɩ Sheikh Said bãngr n maan kaalmã nan ka yɩɩd rasem koabg meng na yaa yĩndaar n bala, tɩ Sheikh Ahmad Maɩga b yab karen-biig, yab sogend kãanga, ba me maana kaalem nan ka ta yʋʋmd ye. Yã wã fãa gill yĩng n kɩt tɩ sheeka tiki wat n na wa kaa Burkina rãmbã. La a sã n wa, a na kell n maana doaaga wa Sheikh bãngr n togsa, a na n maana doaaga doa-kãsengã tɩ gũbg Burkina Faso gilla fãa. Haya yaa laafɩ la tõnd data Burkina Faso ka tõnd data yaa laafɩ, tɩ Wẽnnaam sik laafɩ wã la a sik zem sẽn taare, la a gala Burkina Faso bãane n kõdo rɩ lood poorẽ masã keelmã yaa wʋsgo, tɩ Wẽnnaam zɩ keelmã n basdo n bas n kõd kambã, kõbr sãamã, moẽmã, zẽng n ka moẽmã, haya dĩn zɩbsã, tɩ Wẽnnaam kell n paas zem sẽn taare. Dɩl tõnd n tar koɛɛ ning n na n paas la woto. وبهذا نكتفي. D pʋʋsre la bark wʋsgo haya 14 heures bɩ d yɩ zãma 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 n sɛg Wẽnnaam nin-sõnga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dẽnd yaa koeesã la woto boo ning b sẽn maane n dɩk n taas tõnda la wotone. D na n kell n paa kamera wã sẽn paam koees ninsã pʋgẽ, tɩ d na wilgame tɩ zĩyã naabã sãnem b pʋʋsa zĩyã dãmbã Burkina Faso rãmba ne taabo taabã pʋʋsgã pʋgẽ. B kosg n tɩ yɩɩda, b kotame tɩ zamaana gãan laafɩ, tɩ yɩɩda Burkina Faso laafɩ tõog n zĩndi. Rẽnd d tʋmd n taag sɩnaare bukare sugr sõa boom linoog n tall pẽnegre neba, tɩ d na n paam zĩyã naab koeese. Yaa sɩda, Wẽnnaam le bʋʋme tɩ yʋʋm ta a pa yɩ naana ye, la d pʋʋsda Wẽnde ne yʋʋmdã sẽn ta n le mikdo, tɩ d na n le kell n paka n bõos Wẽnde. Tɩ d ba rãmba la d yaab rãmb pẽe Wẽnde, bãmb yaa nin-sõma n be be. D kotame tɩ b yik n deegd d yʋʋmda kosgo tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãanem d pipi kosgo yaa kada Wẽnnaam gãneg zamaana bãanem Wẽnnaam wã ne laafɩ zagsã pʋgẽ. D kotame tɩ yʋʋmda yɩ laafɩ yʋʋmde Burkina Faso. D kotame tɩ yʋʋmda yɩ rɩɩb yʋʋmde Burkina Faso. D kotame tɩ Wẽnd sõng tẽngã zãadba ne zab-zabdbã tɩ d paam tɩ nebã leb b rotẽ ne laafɩ. Yaa wotone la pipi kosgo. D tũnugda be n pʋʋsd radio rãmba, savan dãmba, a radio, a television, a taoor dãmba, a tʋm-tʋmdba, a zo-rãmba, radio wã sõangdba tɩ y tʋmda tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kasengã. Kotame tɩ yʋʋmda yɩ vẽnegr yʋʋmde Wẽnda sõng-yã tɩ y sõngd tɩ d zab-zabrã. Burkina Faso nin-buiidã fãa sẽn yaa yãmb auditeur dãmba, d pʋʋsdb la taabo. Wẽnda kõd vẽen ne laafɩ, Wẽnda pids ned fãa sũur taab n zʋʋga saare. Dẽn yaa tʋmd n taaga Sinare Bukari, yaa bãmb n pẽnegba n tar koeesa tɩ d ra paame n taasd yãmba savan kelgdba, yãmb paals radio kelgdba. D na n kell kẽngã taoore tɩ masã d na n leba sɛb n tog n ge bũ ning sẽn be beene. D na n tog n kẽ sɛbd ninga b sẽn boonde tɩ Le Quotidien wã. Le Quotidien wilgame tɩ yaa beoog daara bala ra tɩ kuiigã ra sẽn 61, yaa janvier kiirã sẽn 61 la sɛo wã na n paka kulemse. La na n talla woto n tog n tã février kuiigã rasẽm nuwã sẽn watã la na n tɩ tʋʋmdã pake. Tõnd Le Quotidien rãmba na n zẽka d noor n kẽng n tog n pẽnege neb la nins sẽn lagm n degs b zãna n sɩa wa zakẽ n na n paam n tõog n yiis b teed sẽn yaa nug tʋʋm teed n wilga rãmbã. Tõnd pẽnegb lame sẽn na yel n gese yaa bɩ zu-loees sẽn be tʋʋmdã pʋgẽ sogla wã tɩ bãmb gɛtẽ tʋʋmdã sã n yaa sõm n tog n yɩɩdame. La d mikame tɩ neb ninse sẽn paam b ligd n na n degs zãna wʋsgã fãa gomdame tɩ zãna ligd boogre la bãmb rata tɩ b sã n na n gese zãna ligd sẽn yaa to-to ninga wã kɩtame tɩ yaa toog neb nins wa n tog n yɩɩda n nan dat n sɩng waoong rãmba tɩ yaa toog nebã. Dẽn Quotidien pẽnegb lame tɩ d na n tũ Le Quotidien paame b koeesã. Ad b sã ne David Nde Mesã, bãmb wilgame tɩ bãmb ratame tɩ tʋʋmdã sogendba neb nins sẽn sogend b sɩya wã b rãmb gese zãna ligd n tõog n bʋʋge tɩ paam n sõnge neb nins sẽn na n dɩk b zãna. B yeelame tɩ yaa noor piisb la wotone bãmb sẽn wat sɩya wã wakat fãa bãmb wat n dɩkda zãnde n wat neb nug tʋʋm teedo n wat n wilgdẽ. La bãmb gesame tɩ zãna sã n yaa sɩda sɩya wã bãmb tõe n yeelame tɩ zãna ligda yaa toogo. Bala bãmb teeda bãmb sẽn tard n wat wã noor wʋsgo mikdame tɩ bãmb sẽn dat zãn ninga bãmb pa tõe n paame n yao zãnda tus pisobe bɩ tus pisopoe. La tʋʋmda yaa la yaa ra sẽn piiga noor wʋsgo fo tõe n dɩka zãna n koose wa fo n tõe n dɩke tɩ zu-loɛɛ bɛɛ pʋgẽ. Neda kẽngã taoor n wilg tɩ b sã n gese bãmb gõo tẽn-tẽm sẽn lagm n zĩndi sɛgbɛd sẽn wẽnd wala sɩya wa buudu. La bãmb mikame tɩ zãna ligdã bãmb sẽn wat ne teed ninga n tõe n paam zãna beene wã bãmb tõe n paama tus pisoobe, bãmb tõe n paama tus pisoob la a nii zĩig ninga zĩis kẽer yaa tus pisopoe. La sɩya wã bãmb sã n wa b mikdame tɩ bãmb togd n paasa ligdi tɩ yɩ woto tɩ bãmb yaool n paam zãnna. Dẽn bãmb sẽn dat bũmb ninga yaa neb nins sẽn sogend b tʋʋmdã sɩya wa tʋʋmdã b gese zãna ligdi tɩ b sãn tõog n manegrẽ yaa sõmbo. Neda le kẽngã taoor n wilg tɩ b sã n le gesme zu-loɛɛgã tʋʋm be be n paase bãmb yel n tall teeda bãmb sẽn be wã n wa wogdã kaane wã ning sɩya wa zĩig n tõog n paam n tʋmam sora zugu bãmb le namsdame tɩ sã yaa ne polis rãmbã n be sora zugã noor wʋsgo bãmb paamda zu-loeese paam zu-loeesã yel n wa tõog n wa fo ligd sẽn na n yɩ n le paase yaa wʋsgo. Dẽn goos neemã wã sã n ges n maneg yel-kãng me a na n leb n sõnga neb la nins sẽn be b kɛɛngã dat n tall b teed n wa ne n wa naas sɩya wa tʋʋmdã pʋgẽ tɩ sã n yɩ woto a na n sõnga bãmb n tɩ yɩɩda. B na n tog n pẽnega Eli wãngrã wã bãmb na n kõb koɛɛga sɩya wa tʋʋmdã yell pʋgã. Bãmb yeelame tɩ rẽndame tɩ b bãnge tɩ zãna sẽn lagm n be beene tɩ nebã segd n dɩkã a ligdã pa ned fãa n tõe n taa n yao wotone n wa ne nug tʋʋm teed ye. Bãmb paama zĩiga la zĩiga bãmb paama yaa sɩda tʋ pisoob la a nu la bãmb sẽn dɩk zãnna zãn-kãng pʋgẽ la bãmb wa ne b teedo n na n wa ninge. La yẽnda yaa zu-loɛɛ pipi tɩ bãmb tõe n deng n togse n yaa zu-loɛɛ sẽn be sɩya wa tʋʋmdã pʋgẽ. La bãmb sẽn le tõe n paasa tʋme yaa tɩ b bãnge tɩ sɩya wã a sẽn da segd n maan wakat ninga tɩ viigrã pʋgl n yelma a kɩtame tɩ bãmb n da sogl n na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ wã to-to wã re leba poorẽ. Dẽn zĩ-kãng me yɩ zu-loɛɛga n kõ bãmb tʋʋmdã. La bãmb datame tɩ neb la ninsi sẽn be b wala. CEAO wã sogla pʋga b ges tɩ neb la nins sẽn na n wabã bɩ b ges tɩ Burkina Faso rãmbã b bao zãna sẽn yaa zãn sõama n tõog n kõba tɩ bala noor rʋsg b getame tɩ b wat n togd n get neb nins sẽn tɩ yɩɩda yaa sẽn yit b temsã taab n wat ne tɩɩdã yella b neb n get n togd n tɩ yɩɩda la bãmb sẽn yaool n gõod n get n yaa to-to ninga wã na n mikame tɩ yãmb sã n yika n kẽng wa tẽngã to na n kẽng n tɩ rɩk zãnd n zĩnd wala sɛka woto buud pʋga yãmb na mikame tɩ b rãmbã lengd n gesa bãmb tẽngã koam yelle n tõog n maneg bãmb yel-sõmbo la b yaool n maneg sẽn yit b kɛɛngã n wat wã dẽnd bãmb kosame tɩ b ratame tɩ tʋʋmdã sogla rãmba b ges tɩ zĩ-kãngã bɩ b maneg bũmbu la b na n leb n tɩ pẽnega nu-faɩza buuda bãmb goma zãna ligdi bãmb yeelame b sã n woog zãna ligdi a yaa sõma n wa n tɩ yɩɩda neb la nins sẽn na mamsd n dat n wa maan pipi no-yakem ne wa CEAO wã neb tɩɩdã b sã n ning sik ligdã bilfu a na n sõngame tɩ b rãmb me tõog n paame tõe n sɩnge tɩ sɩngrã pʋgẽ bɩ bãmb me paam n tõog n yẽege ad yaa zãna yel yaa la mam na n gome tõnd namsa bilfu zĩ-kãngã tõnd sã n na n ges yel n tõog n paam zĩig yaa zĩ-sõngo n wa ning fo teeda beene tɩ nebã tõe n yã faa-faagã ad yaa yẽla yellã fo tõe me n tog n dɩk zãnda wotone tɩ fo n dɩk zãnna rẽ loogr poore b tẽ wã boola foo bala yeele tɩ zãnna mikame tɩ ned n da zoe n dɩke zãn-kãngã dẽnd maanda wotone tɩ fo sũur sãame fo n da ning f yam wã tɩ ka fo paamame na n tall f teed n kẽng n tog n degelgã b sã n lebga bool fo yeel wotone a sãamda sũuri rẽ mam datame tɩ zĩ-kãngã bɩ b ges n manege la b leb n kẽngã taoor n wilg tɩ bãmb paama zãnde zãnda yaa tus-pisoobe la bãmb yao n paam n dɩke la bãmb yetame t'a pa naana ne ned la ning sẽn na yaa sɩngda sɩngd n dat n wa sã yaa ne tʋʋmdã pʋgã ye yaa woto la bãmb tar n tõe n yeele la bãmb data ka n wilge zãnda sã n yɩ tus-pisoobe ka tus-pisoob bala la fo na n yiisa ye tɩ bõe sã n na n get fo meng n wʋks zɩɩbã n tall n wa ning zãnda pʋgã fo na n yao t'a ra paoog ligdi tɩ bʋk fo teedã n wa zãnda me sã n le kõ fo segdame wa maneg zãnda tɩ yaa neer n maane décoration zĩigẽ wã yẽ me fo na n le yiisa ligdi n le maneg zãnda yaa sẽn le paase b sã n na n ges zĩ-kãng me d na n mikame tɩ fo sã n wa rɩk zãnna na n tʋm CEAO wã tʋʋmdã pʋgẽ rẽnda fo neb n bao neb n paas f menga n yaool wa tʋm tʋʋmdã wa fãa yaa ligd yiibu la zĩ-kãngã dẽnd yaa zu-lɛɛg n kõ tõnd neb nins sẽn wa tɩ n degsd zãna n tʋmdẽ wã tɩ tõnd sẽn dat bũmb ninga yaa b ges tɩ yolsg bilfu zẽnd zĩ-kãngã tõnd datame tɩ tʋʋmdã sogendba yaa b maneg n ges zĩ-kãngã na yel n tõog n sõng nebã tɩ rũndã wã ada sɩd pa naana zĩ-kãng ye yaa woto la bãmb kao koɛɛga la Le Quotidien na n basa bãmb n tog n pẽnega Isaka Ouedraogo bãmb waa neb teedo n na n wa ning b zãn tẽngr beene n paam n tʋme CEAO wã tʋʋmdã wakato bãmb yeelame tõnd yaa tɩ sogs rãmb la tõnd maan yaa la tõnd dɩka CEAO wã na n de n nengd futã zutu d le maana fu-pɔgdme fu-pɔgd n tolg n yaa toor zalle CEAO wã yĩnga n na n tall n wa tɩ neb nins yaa raad-n-se n na n wa pɩɩg n gesa rãmba bɩ b tõog n paame sɩda a zãna ligda yaa toogo tõnd sẽn dɩkd zãnna yaa tus-koabg la pisoobe la tõnd sẽn dɩkd zãnna dẽnd datame n wilg tɩ zãnna yella pa naana zĩ-kãngã ye bala tõnd sã n na n ges neb nins wat n koosd b teeda kaan wã wʋsgã fãa sẽn tɩ yãbd n yɩɩdã yaa zãna ligdi dẽnd tõnd datame tɩ neb nins sẽn sogend b tʋʋmdã b sulg n ges zĩ-kãngã tõog n maneg yella tɩ bala b sã n sõng nin-buiidã yaa bũmb sẽn na n kẽng taoor n paase la b leb n kẽnga taoor n wilgi tɩ bãmb datame tɩ b sã n wa na n pak sore tɩ nebã tõe tɩ gʋls n paam n deg zãna me bɩ paas rag noyã b sẽn boot tɩ guichet rãmbã sẽn yaa yaoobã zĩisi tɩ rẽ na n sõnga nebã n tɩ yɩɩda sã n pa rẽ wẽdg wẽdgã yẽ me neb n pa naana wakat ning ye la wilgame tɩ sã n yãk yel bãmba toogo bãmb pa le ne yelle sẽn be beene bãmb sẽn tõe n togse zĩ-kãng ye bãmb sẽn dat bala yaa tɩ tʋʋmdã yõgendbã gese tɩ yõ-koglg zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ tɩ CEAO wã sẽn na n dɩk wee ning wakat ning fãa bɩ bãmb tõog n tʋme n zĩnd yõ-koglg pʋgã b leb n wilgame tɩ rũndã tõnd bee zu-loees pʋgẽ yaa sɩda la tõnd sẽn datã yaa tɩ bãmb tõog n tʋme zĩ-kãngã la b kosame tɩ zãnna b sẽn tõog n dɩka bɩ wẽnd yãagba tɩ b tõog n koos b teedã sõmbo tɩ bãmb me sã wa tõog n koos bɩ b tõoge n paam bũmb-beene b yeelame tɩ Wẽnde n na n maneg yɛla fãa dẽnd bãmb sẽn baas b koɛɛgã zĩ-kãngã Le Quotidien na n tog n pẽnega Astou Diagne bãmb yaa Senegal tẽng biiga bãmb wata neb teedo la bãmb wilgame tɩ yaa tus-koabga la pis-naase la bãmb rɩk yã b zãnna b yeelame tɩ sɩda zãnda ligdi a yaa toogo n pa na n solg yãmba zĩ-kãng ye maam wa yaa tee to-to la mam tar n watẽ n na n wa ninge. Mam zãnda tẽngre y na n mikame tɩ yaa futu, y na n yẽ raoob rãmba, y na n yẽ pagba voal dãmb toor-toore ne baazẽ rãmba la mam tar n watẽ la yaa 240 la mam sẽn dɩk zãnna. Mam dat n wilga yam tɩ ka pipi la woto me mam wat sɩ ya wo ye m watame n yeelem ne wakat fãa. Mam senga n pʋg-yãng tũub menga n wat sɩ ya wo wã wa tog n tãamã menga sẽn tõe m toore n wa. Dẽnd mam data kaane n wilg tɩ sibrã sẽn wa ta tɛka neb a taab n na n yi Senegal wã paas maam tʋʋmdã pʋgẽ tɩ tõnd tʋm ne taaba. Dẽnd mam wilgdame tɩ zãnda ligdã n yaa toogo tɩ fo sãn nan na n boola neb a taab tɩ b wa paas fo tɩ fo na n ges bãmb rãmbã zãabo n le paas 240 a yaa toogo. Dẽnd mam boonda neb nins sẽn segend b sɩya wa tɩ b maneg n ges zĩ-kãngã b sulg n ges n na yel n tõog tɩ zãna ligd wooge la b leb n tõog n sõng neb nins sẽn dat n wa gilgba tɩ b rãmbã tõog n paam n kẽ tɩ tõe tɩ tõnd me teeda paam daaga zĩ-kãngã. Yaa wotone la pagã na n gome la a leb n wilg tɩ bãmb kõt Wẽnde yaa tɩ Wẽnd ning raaga tʋʋmdã pʋgẽ tɩ bãmb n degs zãna bɩ tõog n kẽ. B tog n baasa ne Ibe Création bãmb yaa neb sẽn sẽd futu n wat ne modɛl toor-toore bãmb na n gomame. Bãmb yeelame yaa ad yaa futu n yaa sũnna futa la tõnd tʋmne n manegd n tɩ yaa neeb neeba n manegd n sẽtẽ n tald n wat ne. Tõnd leb n wata ne sũnna fut me n le pa sẽ n paase zĩ-kãngã. Dẽn tõnd yaa tõnd menga tẽngã tʋʋmda teeda sẽn tik n maan fut ninsã zutu la tõnd tʋmda zĩ-kãngã. La mam data kaane n wilg tɩ zĩ-kãngã mam na n deng gom pipi zu-lɛɛga yaa zãna ligdi. Tõnd tõe n wilgame tɩ yẽ me pʋgẽ d tõe n goma yel-kãng yelle. La m data ka n deng n togse tɩ y bãng tɩ tõnd futã ned buudã fãa tõe n paama lame. Bala yaa tõnd tẽngã teedo d ka ninga ligdã toogo tɩ nebã tõe n paam me ye. Sã yaa ne zãnna mam sẽn dɩka yaa 240 la mam dɩk zãnna. Rũndã yẽ mam yẽ tõe n yeelame tɩ ka zãnda ligd zãng la mam tõe n tẽeg n yet yaa woto ye. Yaa sɩ tɩ tõe n dɩka la toogo la Wẽnnaam sã n ning raa tɩ fo raaga tõog n kẽn tao-tao fo tõe n yĩmame tɩ fo rɩka zãnda 240. Yaa raaga sẽn na n pa zĩnd tɩ ka yãk nengã la sũ-sãangã. Sã n pa rẽ zãnda ligd yaa toogã n pa tõe n tolg n yeele a yaa toog zãng-zãnga bala raagã na n pa rat mam gese. Mam miime tɩ raaga sã n na n da sõmbo sɩ ya wa tʋʋmdã pʋgẽ tɩ fo sã n tõog n kẽ pʋgẽ rasmã yepe pʋgẽ Wẽnd sã n sõnga fo tõe n paama 240 menga pa rɩbs n yɩɩd wotone. Dẽnd mam yetame tɩ beene raagã zĩ-kãngã. Wẽnd sã n ning raagba tɩ mam sã n paam ligd wʋsgo mam na n yãame tɩ 240 pa toog wotone ye. Mam yẽ yaa ned sẽn wat n yeelem tɩ yaa wa tʋʋmdã pʋgẽ pa pipi la wotone mam sẽn wat ye. Mam tõe n wilg zu-loɛɛs sẽn zĩnd sã yaa ne maam tʋʋmdã sogl pʋga yaa viigrã sẽn viig n yelma n yɩ mam sũ-sãangã. Tõnd sã n na n ges yaool n pʋgẽ mengã b sẽn viigã sẽn nan pa zãrã yẽ wã fãa namsa tõndo zĩ-kãngã. Bala tõnd da paam n magd mengã to-to mag yɛla fãa n deglge n da na n wa b wa yet tɩ viigame wã yaa yẽ soabã n nama tõnd tʋʋmdã pʋga. La tõnd pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo tɩ ne rẽndã fãa b tõogame n wa na n tõog n seglg tʋʋmdã tɩ tõog n yi. Maa tõnd sẽn kot Wẽnnaam yaa tɩ b lokd daase tõog n sõng tõndo tɩ tõnd me sẽn wa n tõog n dɩk zãna n na n ning teedã bɩ teedã paam n tõoge n da. D leb n boonda neb nins sẽn sogend b tʋʋmdã ra tɩ sɩya wã neb nins sẽn segend b tʋʋmdã tõnd datame tɩ b gese tɩ teedã kẽere sõmblem la a manesem segdame n gese. La b leb n basme tɩ nebã tõe n kẽ n gilg tao-tao n gilgd n getẽ tɩ rẽ me tõe n sõnga neb ninsi sẽn wab ne teedã. Dẽn yaa Le Quotidien yaa Ramatu Gene ne Ouedraogo n paas ne Florence Diara bãmb me yik bɛ kɩ tɩ b Le Quotidien kẽnge tog n sõse ne nin-bãmba rãmba tɩ d ra rɩkd b koeese taasd yãmba. Savane kelgdbem saam-biisã fãa zãnga yam paal télévision la radio wã gɛtb la a kelgdba d na n paama yisa merem sãag. Ye tõnd na n talla taab n kẽng sɩd wa ya sɩbr pʋga tɩ a kãntigi koeesã pʋga dã n tɩ rɩka kibara yen taas yã tɩ a kãntigi wilgame tɩ baskui raagẽ wã biiga yembr sẽn zems kiiwa a yopoe wotone la b wẽbg yã n modga na n pãnema zugã la biiga kell n paa wotone vʋʋsem sẽn kae n maan kaalem. A kãntigi maana sũ-sãams wʋsgo tɩ kibara sẽn lʋɩ tʋbrẽ wã yẽ sũurã sãamame tɩ yẽ pa tol n gũs janvier wã kiuurã sẽn 13 daare. M zẽkam naoor n kẽng tãmpoe n yaa wogdg saka yembre n na n tɩ gese n ba bi-poaka yembre. Maam n ta beene la a na n togs maam tɩ bi-pugla yembr sẽn zems kiisã wopoe wotone yaa n maan kaal n bas kuy-raagẽ. La sã n ne kibarab sẽn dɩk n taasa kãntigi wã wilgame tɩ yella yee desambrã kiuurã sẽn pisi la a naasã daare la yella maan ya. Tɩ a kẽngame, a ma wã talla lame n kẽng n na n tɩg n kɩta lebg pʋgsd beel n nagsã zugã n maneg n pãneme a yʋʋm sara tiga wakato. La a sẽn ta wã a na n bõosa pãnemã sẽn be baskuy yaarã t'a reeg a pãnemã biigã zugu n kõ. La biigã yʋʋmda yãmb sẽn ne wã zemsa kiusa yopoe wotone yaa toogo tɩ biigã tõog n sake põnengã nana t'a vẽgdame la zabdmã me a pa rat n sake. La sẽn yãbd n yɩlemd wotone wã pãnemã na n dɩka biigã zugã n kẽesa na wã sʋka n gãd n wẽoog n na n pãnem ne pãnga t'a ma wã me zĩig n gɛtẽ. Yeelame t'a sẽn wõdem biigã woto zugã n ninga na wã sʋk n pãnemdẽ wã biigã kell n paa be sɩɩ n pa le n digsdẽ ye t'a b sɩd pãneme zugã n wa tɩ sas n pa yel minit pistã pʋgẽ. La yɩ wotone tɩ biigã me le pa nigsdẽ tɩ b pãnem zugã n pa yɩɩd minit pisi pʋgẽ bala b tol n saa põnengã minit pisi bɩ pistã woto b saa põnengã. La yaa ne sũ-sãamse la põnengã sɛ wotone wã tɩ b na n ges biigã b mikame tɩ biigã vãnemdame vɩɩm ka ye tɩ pemsmã pa zĩnd biigã sẽn na n vʋʋse na wã sʋke. Kɩtame tɩ pãnemã me sẽn zems yʋʋm pisnu wotone a kãntɩg sẽn wĩnge maana sũ-sãamse. La b mamsame n na n lebge n sɩd mamse biigã na lebg n vʋʋg n mak n kong. Yaa wã sɩd y kõ sũ-sãamse t'a kãntɩg kot roagdbã fãa gill kɛpɩ wã n tɩ yɩɩda ma-rãmbã tɩ n yɩ gũusd wʋsgo yɛla buud toor-toor pʋga. La ya ra wa tɩ kẽes yell ninga kẽ yell ninga pʋgẽ yãmb sẽn pa tõe n manega ye. Tɩ yãmb sã n na n ges yaa bi-kãngã yaa bõe bal la a maan yaa a na n nagsa la wotone n maan wãna. La sã n sɩda kãntɩg maana sũ-sãam ne yel-wẽnd ninga sẽn maana wã. La a maan boole ba-rãmbã ne kamb ninsi b sẽn zãad kamb nins tɩ b yʋʋmã pa waoogẽ wã tɩ bãng n sɛ tɩ kambã wʋsgã pa rate yãmb sẽn na n mi n wõdb woto n dat n maneg b tɩ b lebg neeb zaalmã tɩ biiga zãab yaa toogo. La yell ninga sẽn maana a sɩd sãama kãntɩg sũurã wʋsgo t'a a rɩk bara n wĩnigd nin-bʋɩɩda tɩ b maan gũusgu. Dẽn d na n yɩa kãntɩg sebrã pʋgẽ tall yãmb n kẽng ne révélation wã koeesã pʋga tɩ yã le pays sebrã nengã yopoe a zĩigẽ tɩ wĩnig yãmba tɩ sul ninga b sẽn lugli tɩ sõmba gʋls sã n yaa ne na-kẽnd ninga sẽn na transition sẽn na n tũ tõog wa tɩ baasa tʋʋmda b yeelame tɩ sã n ne kibar sẽn paame tʋʋm kãngã zoe paga kʋɩlemse tɩ b sɛ tʋʋmda. B yeelame tɩ tekr sã n pa zĩndi b sõmba rɩka tʋʋmda seb kãsengã n kʋmba n tɩg n tãas premier ministrã rũndã wĩndgã. Deedugu zoɛtbã b sẽn kõ tɩ b mũyã tɩ b rog n dɩ wã b yeelame tɩ kẽer n dɩkd mũyã kẽnd n tekd ne rã-wãag n yũuda. B yeelame tɩ zoɛtbã yiibu sẽn vʋɩ deedugu n yik n dɩk sã n yaa ne wala mũyã tomata boata a yiibu n kẽng n na n tɩ tek ne rã-wãag n yũ. B yeelame tɩ yella maana sã n ne rã-zãnda yembr pʋga secteur 5 deedugu janvier wã kiuurã sẽn pisi la a yiibã 2023 yʋʋmda daare. Yellã a sɩd maana sũ-sãam wʋsgo ne wʋsg sẽn zĩnd be n maan kaseto. Tɩ bõe yeelame tɩ rã-kõgdbã ne rã-koaasdbã yeelame tɩ bãmb minimã yel-kãnga tɩ ad mosã wotone wã yaa tʋʋm-kãngã n be rã-zãnã fãa gill kɛpɩ pʋga. D sã n na n tẽ yaa neb ninsi sẽn maand b wotone wã b yeelame tɩ yaa pʋg-yãanse b yʋʋmã vẽsga bilfu. La sã n ne rã-kõgd kẽer sẽn yeele b yeelame tɩ mũyã b sã n wa ne tomata boata mũyã wotone a yiibu a yiibã tomata boata mũyã yiibu yaa kilo a yiibu. Ned kilo a yiibã bãmb sã n maga yaa rãamã litra tãabo rã-moaagã litra tãabo la b reegda la b kõ mũyã kilo a yiibu. Dẽn dat yeelame tɩ rãamã litra yembr yaa wakir pisnu la mũyã yẽ yaa pisopoe kilo a yembre. Dẽnd yaa wotone la b tekda n yũud rã-moaagã wotone. Deedugu ad zoɛtb kẽer n koos b noose la b rũmsi n loaba wotone bala n dɩka n koos põ-põ-põ b sẽn pa mi b sẽn maandg yĩnga. B yeelame tɩ zoɛtbã sẽn kẽeb deedug tẽngã pʋgẽ wã yaa n yɩ tẽn-bõonesã pʋse wala sãnaaba bʋra so. Wa n yaa tɩla nebã tɩ b koos b rũmsã a ne b noosã la b kĩinã a yen dɩka n lobg wotoon n bala n pa yɩd lɛɛr 40 la a nii pʋg bala n dɩka n far woto bala n kõ ligdã põ-põ-põ la b yeelame tɩ bãmb sẽn dɩk noorã n na n koos rũmsã wotoon n nana nana wa yaa a yeelame tõnd mengã pa tar zĩig n gãe ye pa sokd rũmsɩ tõnd na n gũum ye d na n gũu rũmsã n kẽng yɛ d na n ninga rũmsã yɛ d lem pa tar noos roog n na n bĩng noosã ye bɩ kĩinã ye tõnd na n maana wãna tõnd rũm bõonegã me d na n maana wãna d na n bĩng-b la yɛ yaa tɩ la tɩ tõnd koosba sã n pa rẽ bala tõnd pa tar tɩɩm Wẽnnaam sã n leb n wogld yõ yaa tõnd na leb tõnd sã n ket n vʋɩ d na leb n bao rũmsã n le gʋʋle ad yaa wotone la zoɛta a nanema na n togse nanaabã tẽnga a yembre n be beene zoɛta yembr na n togse a yeelame tɩ noos ninsã tõnd sẽn koosa kaan n kobs yopoe wa bãmb mi n tõe n koos kobs yopoe kobs nii wã a yee tõnd koosa la ka t'a pa ta wa yɩ tɩ kobs yoobe sã n yaa wala piisã ne bʋʋsã tõnd mi n koosd piis ninsi t'a yaa tooga rũndã rũndã b wa n daa piis kẽer tus tãab tãab tõnd nengẽ kẽer bɛd-bɛda menga yaa tus nu la b rega sẽ la wʋsgã me maana sũ-sãamã sʋsgo ne commerçant rãmb nins n kẽng n tɩ rab noosã a ne piisã wotone tɩ yãmb yaa n pa zoet nin-kãensã rãmb nin-bãanega neb sẽn be zu-luiis pʋg wotone n zoe n wa tɩ be deedug n pa mi b sẽn maandg ye pa tar zĩig n gã ye pa tar deeb n dɩtẽ ye tɩ yãmb saba la n sak n mum nina n dab noosã woto la yaa ra y piisã ne b rũmsã wotone n kell n loog bõn-põ-põ woto n na n tɩ bao yõodo yãonde a yaa bũmb neb kẽer sẽn pa pẽge. Région de l'Est wã gouverneur a ye zẽka koɛɛga yeelame tɩ yaa sẽn tũ ne moonã koɛɛga colonel Hubert Yambeogo sẽn yaa gouverneur de la région de l'Est sẽn yiisi a yeelame tɩ bãmb gũus n gesame tɩ baa ne bãmb sẽn da rɩk noor n wilg tɩ sãnem bʋgda sẽn tʋʋd ne nusã paga a kʋɩlemse bãmb région wã gillã sẽn tũ ne wala yõ-koglg kaalmã bãmb mikame tɩ tʋʋmda ket n tʋmdame ne bãmb moonã koɛɛ ninga sẽn yɩ a juin kiu rasmã yopoe 2021 n wilg rẽ tɩ sãnemã tʋʋmda b yãnsa lame sãnem bʋgdẽ wã fãa gill tɩ sẽn be région du Nord la b wilgame tɩ bãmb mikame tɩ neb kẽer n ket n tõdge n kẽnd n tʋm tʋʋmda wotone n tolg n yaa nif-sãagr masã n yet tɩ b pa na n tũ tõode yaa rẽ so tɩ gouverneur a lebg n maan tẽegr yaa la a yem zẽkd koeesã n taasd nin-bʋɩɩda tɩ bãng n sa tɩ noor ninga bãmb sẽn dɩka ket n bee noorã zugu rat n yeelame tɩ sãnem bʋgdã fãa gill tɩ paga a kʋɩlemse la bãmb sẽn dɩk noor ninga no-kãnga n ket n be beene la ned ninga sẽn wa n tɩg n kɩɩsa bɩ a bãng n sa tɩ tõodã na n wa zoamba a soab zugu la a leb n kẽng taoor n tɩg n kose n zoe n be beene n lebg n sɩng tʋʋma rãmb tɩ b zoe n yi la b bas sãnem bʋgdã sã n pa rẽ b sã n wa mik been daare b mi b sẽn na n maanega ne nin-kãens rãmba. Maïma Soya yaa deedug commune pʋga ade koomã b sẽn tɩ lugl beene n na n kõ nin-bʋɩɩdã ad nebã ad b tɩg n sãama koomã la b yeelame tɩ yɩ janvier wã kiuurã sẽn 42 ne a 43 daare yʋngõ la tʋʋmda tʋm yaa tɩ b sẽn da maan koomã beene tɩ koomã ya boond n tɩ adduction d'eau potable simplifiée wã b yeelame tɩ b kẽngame n tɩg n sãama teeda wotone Maïma So yaa deedug commune de village a yembre la b yeelame tɩ yaa tãnsoben soor sã n tʋm tʋʋmda kaseta rãmb wilgame tɩ yella yaa n pa yɩɩd rasmã tãab wotone b sẽn pa wʋm taab sẽn zĩndi sã n ne wala koomã rãmba leb n paas kamba taaba sẽn be beene n wa ne yel-kãnga tɩ kamba ra kẽngame n tɩg n maan deem buud toor-toore koomã masĩn dãmbã sẽn lugẽ la b na n dig kamba beene la nananda b yãsame n gũudẽ tɩ b lebg n wa maneg sã n ne tʋʋmda la nin-bʋɩɩdã yẽ sẽn be sakã pʋgẽ beene wã rũndã rũndã wotone wã na n bee nin-bãaneg pʋga tɩ yaa tɩ la y masã tɩ b lebg n kẽng sã n ne bulsã pʋse n kẽng n tɩg n bao sã n ne koomã sã n pa ne foraas rãmb wã fãa gill tɩ la sẽn mik tɩ bãmba pãbame maan tɩ adduction d'eau wa kell n sãama. Prix africain du journalisme d'investigation n maan Dakar la Centre national de presse Norbert Zongo yeelame tɩ bãmb pa sak ne yella ye b yeelame b gʋlsame yeela tõnd wata ne seb-kãngã tõnd sẽn wa n yã gʋlsem sẽn yɩ tɩ b maan boole wingd nebã tɩ b sogenda sã n ne wags n taar b sẽn boond tɩ Prix africain du journalisme d'investigation à Dakar avril la kiu 2023 yʋʋmdã. La yaa tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Franco-Tunisien Média et Démocratie wã n maan tʋʋmda. Yaa bãmba n dat n wilg sã ne wala tɩ bãmb dat n wilg sã ne wala nin-bʋɩɩdã fãa gill kɛpɩ tɩ yã wẽnde yaa bãmb tʋʋmda la b wa n zuki n na n tɩ tʋme tɩ yãmb menga miime tɩ Prix africain de journalisme d'investigation Norbert Zongo, yaa Centre national de presse Norbert Zongo n lugl yã wẽnde wags sẽn ta kãngã sẽn sɩng ne 2007 yʋʋmdã, hali t'a paam sã n yaa ne wala manes paala, hali n wa tɩg n tã 2021 wã pʋga mansa la manes paal n mansa t'a yaa sõmbo tɩ b lebg n paka kʋɩlemsã mosã n kõ sã ne tɛɛndbã yiibu sẽn yaa wala Senozo wã ane MD ad yaa wotone la Centre national de presse Norbert Zongo gʋls yã. La Centre national de Norbert Zongo magdame n na n wilgba tɩ bãmb pa sak zãng fase ne yʋʋra b sẽn wa n tɩg n zuk bãmb nengẽ wã n na n tɩg n sogl sã n yaa ne sogl kãnga la bãmb na n modgame n tũ soay ninsã fãa gill tɩ bãmb sẽn na n tũ n gɩdge tɩ tʋʋm yooka woto buud pa kẽng taoore. Dẽn Centre national de presse Norbert Zongo rũndã menga b na n talla sɛk ne kiba kɩtbã n kõ vẽenem sã n ne yel-kãngã zugu la pa ninge lɛɛra b sẽn na n seg kiba kɩtba ye la yaa rũndã la b na n seg n kõ vẽenem yel-kãngã zugu. D na n kell n kẽnga taoor n tɩg n wilg yãmba tɩ ned a yembr n da be internetã pʋga, Facebook zugu, n yɛɛla maana menga yʋʋr n boondã tɩ Le Roi des iPhone, la b yõka a soaba t'a ra paama nebã n wẽed sõmbo. B yeelame tɩ brigade cybercriminalité wã yaa tʋʋmde b sẽn sõmba tʋme tɩ b sɩd tʋma b tʋʋmde sẽn kẽed ne gũusgã informatique zugu. Rẽ me kɩtame tɩ d pẽgd b wʋsgo tɩ b tʋʋmdã pʋga tɩ rũndã b wa n paama sã ne wala pʋ-tẽed bɛɛgd yembr sẽn yaa n boond tɩ cyberdélinquant wã sẽn be internetã pʋgẽ paam nebã n wẽedẽ la be beene tʋʋmd ligrã leebg tʋʋma n tũunegd ne kiba kũun tʋʋm tɩ paala b sẽn boond tɩ tɩk. Yeelame tɩ neda tara yʋʋm 63 o la yʋʋre. Yeelame tɩ a sɩd paama ne wʋsg n wẽ sẽn tũud ne a page Facebook zugu a sẽn gʋls beene tɩ Le Roi des iPhone. Yeelame tɩ zĩ-kãngã a maanda a menga tɩ yẽ koosda telefon iPhone nambã la iPhone mark iPhone bala yẽ koosda la a ligdame leb n yaa nana. Ned yãmb sã n kẽng beene a leb n kẽngame n tɩg n maan n pak compte TikTok la a leb n pak WhatsApp tɩ beene fãa gill kɛpɩ yaa tʋʋm kãngã la a tʋʋmda n koosda iPhone nambã en ligne. Yeelame tɩ nirã sã n tõog n maan komanda wotone a maada a menga n dɩk tõk ne foo sõma tɩ yãmb zems taaba. Yãmb sã n zems taab wotone a pʋlemda foo tɩ yẽnda komanda yẽnda tũnuda ne transport en commun rãmbã n toor komanda tɩ wa kõ yãmba la zu-bʋka. Yãmb sã n tõog n toaala ligdã ne tɩ ligdã taa ne a nugẽ sa iPhone la ligd yãmb sẽn komanda yãmb yɩ pa na n tʋl n paame y iPhone la yɛsa y pa na lem n tʋl n yã vẽenem baa bilf ye tɩ yaa yãmb ligdã sẽn menem la wotone. La b yeelame tɩ b paama lame n yõke n paama n yõkã brigade anticriminel la na n sõsa neba maan vɛɛsgo la b wilgame tɩ neda meng woto sẽn paam neb n wẽ wã a zoe n taa sẽn dat n ta million a yiibu CFA wã ligdi la vɛɛsgã sẽn tar wotone wã OU b talla lame n kẽng ne procureur a tao t'a na n tɩg n leoke tʋʋm ninga sẽn maana la b wilgame tɩ sẽn tar wotone wã nebã maan gũusg wʋsgo la pẽgda sã ne wala commissariat central de police sẽn be kʋdg tẽngã pʋga tɩ yaa bãmb n maan b pãn-tõog tɛk tɩ b paam nin-kãngã soaba la b leb n kota neb nins fãa sẽn kẽed b Facebook zugu tɩ b yɩ gũusd wʋsgo tɩ réseaux sociaux rãmb wã zu-loees wʋsg bee beene sã n pa na y tõeme n wa tɩg n lʋɩ bi-beese me sẽn be Facebook zugu, réseaux sociaux rãmbã zugu tɩ bãmb me tũnugd beene n wẽed neba wotone n halkdẽ. Nenda salamata tab soaba yaa révélation pʋgẽ koesã rũndã yibeoog la woto. Awo ne tʋʋm neere mermo sãafo d na n wilgame tɩ yaa rũndã yibeoogã ka ta wa y sasa la b la sõe n tɩ la yol sẽn be kẽ fãage na n maan kom-peelsã doos dẽn yaa rũndã yibeoogã wakata wa y sas n bot 9 sasa la b na n maan tʋʋm kãn-kẽ fãage. Dẽnd m sã n biisd na n sõnga neb tɩ b koos b teedo tɩ d yaool n wa kẽng taoore. Rẽnd d lebg n waame mermo sãafo d rat n lame n da lebg n wa bilfu kambã zutã põnengã yellã pʋgẽ. Yaa sɩda. D ratame n sɩd kos ma rãmbã kẽer sugri nina n rɩkda a biig n kẽng n tɩ regl põnengã zĩigã sẽn yãbda yĩng n zoe n bas n loog n yet tɩ modg n pãnem zugã bala. Wẽo biiga t'a tar yãbr n tar yãbr t'a yõ fẽta wa kalem ne kolkooda fãa tɩ fo sãn ges bɩ yaa sũ-sãangã. Yaa sɩda. Bɩ d maan sugr zĩ-kãngã tɩ tõnd da bãngame tɩ tõnd ma rãmbã kẽere b ra zuud n panemda biig zugu. A sã n gũsi tɩ yãmb me gat bilf bilfu, yãmb meng y toorem gaam ne tɩ loogde. Rũnã b maan neere b wa ne b boond tɩ susu rãmba biis sẽn na zems yaa kɩdga a sã n gũs f tɩ n welgdame n yãkd yẽ n yot bilf bilfu tɩ kẽngde sã n le pa tõe b rɩka n tɩ wõrsa zuga. A sã n wa bãnga neere maanega toorã na kẽng n tɩ maan yẽ fãa pa maan bii baa foe. D na n kell n tẽega nebã tɩ y bãng sa tɩ sĩ tẽng naba sõngre yaa kãpõ yaa tɩ yeelame tɩ yaa kɩrs département wã b maanda b rog mika tẽegre b sẽn maan yʋʋmd fãa gill tɛpɩ wã tẽn-gãna kẽer b boond tɩ na pʋʋsem bãnga sa tɩ na n yɩ dimaasã wotone wã n wat wotone wã kiuga rasem pisi la wayã yɩ be wakat piiga sasa la sĩ tẽng naba sõngr kotẽ pa sore kamba fãa gill tɛpɩ sẽn be b zĩisa taaba a yaa zẽng sẽn pa tũ ne rẽ tɩ yaa b zo-rãmba b mitẽnsi tɩ b zẽk b naoor n wa tɩ b lagem taab n kos Wẽnnaam la b kos yaab rãmba a yaa tɩ tẽn-gãan bãane a yaa tɩ dũni vɩɩm tall yõodo n kõt fãa gill kɛpɩ n ye salamata tɩ b soaba tõe n kẽnga taoore tẽ tɩ a Wẽnd tɩp la yols yaa rũndã yibeoogã ka ta waya sasa la b na n maan doose kom-peelsã yĩnga na n yɩ kẽ fãagre mi tɩ saban media sã n zĩndi rẽ poore d na wa n lebg n wa kiba nins sẽn tɩ paame n wa rɩk n taas yãmb. M sã n bisa fãa zãn kɛpɩ d na n kẽnga Le Quotidien kibɛ kɩtbã tagsgã pʋgẽ b sẽn boond tɩ miria wa tɩ rũndã yibeoogã yaa rɩɩbã tõnd tɛɛndbã sẽn lagm n kõt la b yãagd Burkina Faso wã yella pʋgẽ la b kẽ la b sẽn kẽ wã pʋga b sokame na n gese yaa wakat bʋgo la Burkina Faso na n sooga menga rɩt la wɛɛngẽ n tõog n paam biibo a tẽngã nin-buiid yĩnga. Bɩ d kẽ kibɛ kɩtbã tagsgã pʋgẽ b sẽn na n taab n tagse tɩ be Le Quotidien sebrã pʋgẽ b yeelame tɩ yaa barak pʋʋsgo yaa sũ-noogo la b tõe n yeel tɩ Burkina Faso gouvernement wã tõe n dɩka rẽ n yɛɛ noor goama a na n pʋʋs Japon rãmb bark wʋsgo b sẽn dɩk kũun n kõ Burkina Faso rãmba b rɩka rɩt la n na n yãage tõnd tẽngã. Ad wakat ning tõnd sẽn bɛɛsã pʋgẽ wã Japon kũunã sẽn wa wakat la ninga wã wa wakat ninga b sẽn da rate tɩ bala b sã n gese a wa wakat la ninga tõnd zɛt b sõor sẽn yaa wʋsgo a wa wakat la ninga ãdem-biisã sẽn be zu-loeesã pʋgẽ yaa woto tɩ tõe n wilg tɩ Burkina Faso kaane d na n mikame tɩ wen-vɩɩsã yaa naasã fãa pʋgẽ d na n mikame tɩ yaa zoɛtba n lagm n be tẽn-tɛmse tɩ yaa rɩ tɩ l yã sõngr daabo n be neb rãmbã. A ne tõnd Le Quotidien tõnd sẽn paam kibɛ vẽenega wilgame tɩ tõnd tẽnga Burkina Faso neb sẽn wẽneg yaa zoɛtb b tẽngã pʋgẽ yaa neb sẽn ta neb million yiibu la bala tɩ tõnd sã n na n ges nin-bãmbã fãa wʋsg zoe n yib zagsẽ ka paam n dɩke baa fʋ b fãa sẽn zĩ wã yaa sõngre ra pʋgẽ la b sẽn be wã. Dẽnd Japon rãmb sẽn leb n maan bũmb ninga na n yã Burkina Faso wã d sã n na n ges koɛɛ-koɛɛba la d pẽgda tʋʋmdã d retame tɩ yaa bõn-sõngo la b sẽn maana sũur yaa noogo tɩ bala Japon rãmb sẽn dɩk kũunã n na n kõ woto wã b pa yet tɩ b pengame Burkina Faso rãmb ye b kõome tɩ b reeg n sõng b menga yaa sõngre b n pa yet tɩ b lebg n wa ne beoog ye la tõnd na n yãame yaa tɩ CEDEAO wã yẽ nengẽ bãmb nengẽ bãmb yeelame tɩ b maana sõngre tɩ bãmb sõngrã yaa yãnd kũuni la b n dɩk n kõ Burkina Faso wã bãmb sẽn dɩk koodã n na n kõ Burkina Faso rãmbã yaa b rɩka lame t'a yaa pengr bũmbu n na n peng Burkina Faso rãmba tɩ b reeg n sõng b menga dẽnd yaa bũmb sẽn pa zaalem yaa bũmb sẽn pa yãagd tʋʋmde la b sẽn maana ye yaa b makrã yiibã la d na n deng n mak wotone la d wilgba tɩ d sã n gese Japon rãmbã b sɩd yãaga Burkina Faso yaa sɩd tɩ Burkina Faso rãmba sɩd be b zu-lɛɛgã pʋgẽ pa pipi la woto me Japon rãmb sẽn yãage tõnd tẽngã ye tõnd sã n na n ges yaa kũun la ninga b sẽn dɩk n kõ woto ne rãndã wã yaa bũmb sẽn ta tõnd tusa tãabo sẽn yaa mui la b sẽn dɩk n kõ wã tɩ b sã n na n mag ne ligd yaa milliard a yiibu la million kobs nus yaa CFA ligd kũune la Japon rãmb dɩk yã n na n kõ Burkina Faso gouvernement wã tɩ b reeg n sõng b meng zu-lɛɛgã pʋga b sẽn be wã rẽnd d le tõe n yeelame yaa tɩ ka pipi la wotone Japon rãmb sẽn maan yãagre zĩ-kãngã ye tɩ b zoe n maaname tɩ loogẽ. La so-kãngã Japon ambassadeur sẽn be Burkina Faso ka ne a Kato Masaki yaa bãmb menga n lʋ tɩ b rɩ kũunã n na n kõ la kũunã Burkina Faso ministr ning sẽn geta kooba yelle a Denis Ouedraogo bãmb zĩnda beene. SONAGED me directeur général leb n zĩnda beene. D yeelame tɩ ka pipi la woto ye. D sã n lebg n wa wala me wã kiirã sẽn 2001 2022 wã, Japon rãmb da zoe yãaga Burkina Faso rãmba a ne rɩɩbo. La yãarã pʋgẽ yẽ yaa tɔn 270 kũuni la b sẽn dɩk n yãag Burkina Faso wã. Yẽ me b sã n na n maga ne ligdi yaa milliard yembre la million kobs kũuni la b sẽn dɩk n kõ wã. Yaa sɩda Japon rãmb kũunã wa wakat ninga Burkina Faso rãmba sãn date b ninga la yond pʋgẽ yaa n ning kilogram 63 yondã pʋga tɩ na n sõnge. Tõnd sã n lik n ges mui-yã, d na n mikame tɩ mui sẽn yi Japon be beene, Thailand mui, Mɛrɛk tẽng zamaan mui naaga beene la kũunã kõata yaa Japon rãmba. Dẽnd d datame n pẽge tʋʋmdã. D leb n pẽgda tẽn-tɛms la tɛɛndba sẽn sõngd Burkina Faso zu-lɛɛgã wakat wotone n na n sõng Burkina Faso t'a zug zẽke, n na n sõnga t'a ra yẽ yãnde d maanda sũ-noogo zĩ-kãngã. Dẽn nan tɩ d wa tɩ kẽng kɩ bɩ kɩ tɩ bas n dat n tags yell ninga kũunã toor-toor zugmsã wã d na n sõnga neb tɩ b koos b teedo tɩ d na n wa kẽngã taoore. Rẽnde lebg n waame d na n kẽ kɩ-be-kɩtbã tagsgã pʋgẽ tɩ kɩ-be-kɩtbã pẽga tʋʋmdã, pẽga kũunã Japon rãmb sẽn kõ wã. B leb n pẽga tẽn-tɛms toor-toore sẽn yã Burkina Faso gouvernement zu-lɛɛgã pʋgẽ na yɩl n ta tõog n sõnga meng wakat la ninga nin-buiidã sẽn sɩd t'a sõngr raabo rɩt la wɛɛngã wã. La kɩ-be-kɩtbã kẽngã taoor n wilgi b sãn kõta tõnd kũunã tɩ tõnd deeg n sõngd menga, b sã n kõta tõnd kũunã tɩ d reeg n yiis nin-buiidã zu-lɛɛgã pʋga bũmb n be be me d n pa segd n yĩm ye. Bõn-kãng yaa bõe? D sã n gom kũunã goama d bɩ tẽege tõnd me soog n menga rɩt la wɛɛngẽ. Yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd kɩ-be-kɩtbã sã n zĩig tõnd sokda d meng n getẽ Burkina Faso na n sooga meng wakat bʋgo a rɩt la wɛɛngẽ tõog n paam rɩɩb n paam n tõog n sõnge a tẽngã rãmba. Tõnd sẽn mi bala yaa tɩ Burkina Faso segdame n nek pĩnd n gese b n tõe n maan bũmb ninga bãmb me tõog n wa ne yam paals tʋʋmdã pʋgẽ la b sõnge tɩ zĩig nins rɩt la sẽn tõe n yi tɩ nas nin-buiidã tõog n tʋme tɩ nin-buiidã tõog n paam rɩɩbo. Tõnd sã n na n dɩk makr bilf bilfu wala Japon sẽn na kõ kũunã wotone tɩ tõnd gomdã. Tõnd sã n dɩk Japon tẽngã yalem la leb n dɩk Burkina Faso tẽngã yalem la leb n zĩnd beene n leb n dɩke Burkina Faso zĩig ninga b sẽn yãk tɩ yaa koob zĩisi la d leb n ges Japon b sẽn yãk tɩ yaa koob zĩisi la d leb n ges makr kẽer bee be sẽn yɛg taaba tɩ kẽer zã taaba la d n mi bũmb ning bala yaa tɩ tõnd tẽngã rãmb me sã n yike bãmb me tarame manema b sẽn tõe n maane tɩ rɩt la tõog n zĩnde. Tõnd sã n lik n ges wala Japon rãmb yaa rũndã Japon waame tẽmsã wa n soaba dũni wã tẽmã pʋgẽ sẽn kood mui-yã n paam ne t'a rɩt la meng kẽnda sã n ne tẽn-tɛms kẽer pʋgẽ tɩ kẽnda. Tõnd sã n na n dɩk makre d tõe n gesame Japon rãmba b sẽn kood mui-yã wakat ninsã la d na n dɩk n taas yãmba la zĩig ning fãa mui-yã sẽn kooda tɩ tõe n paam n dɩlg bãmb tẽngã la a tõe n paam n yi n kẽng n tɩ nas tẽmsã taabã zug la d na n lebg n wa. Tõnd sã n na n ges yaa Japon sẽn yaa tẽmsã wɛɛng soaba mui-yã tʋʋmdã wɛɛngẽ tõe n paam mui t'a zãma rɩ tɩ seke tɩ b yãk n kẽng zĩisã taabã yaa nidg pãng tʋʋma n zĩnd beene. Tõnd sã n ges wala Japon tẽngã a nu-rɩt kɛɛngã beene mui-yã b sẽn kooda yaa me kiig n tɩ tã juin kiigu a ne septembre kiig n tã octobre kiigu b kooda mui-yã Japon tẽngã nu-rɩt kɛɛngã. La tõnd sã n na n ges Japon tẽngã tẽn-sok tẽmse sẽn tʋmd mui-yã bãmb yaa avril ne mai kiigu n tã ne août kiig la octobre kiigu la b ning yã zĩ-kãngã tɩ b kood mui-yã. Tõnd sã n ges wala nu-goabã kɛɛngã beene mui-yã koob sasa yaa avril mai tã août septembre b geta mui-yã koob me zĩ-kãngã sẽn na yel n tɩ mui-yã tõog n seke. Dẽn tõnd sã n na n ges yaa neb la nins sẽn kood b Japon tẽngã pʋgẽ tõnd na n mikame tɩ wʋsgã fãa sã n na n kʋ yaa mui la b kood yʋʋm fãa. La Burkina Faso sã n na n ges Burkina Faso yaa tẽngã sẽn be ninsabls zamaana wunug sẽn lʋt n kɛɛngã a yalmã yaa b sẽn bote kilomɛtrã kaare 394. Tõnd tẽngã me leb yaa tẽngã a pa yɛga ne ko-bɛda ye ka yɛg ne la me dam ye. Tõnd tẽngã leb n maanda toaame ne tẽmse sẽn ta bãmb b nu. La d na n mikame tɩ Burkina Faso yaa koob la gʋʋlg tẽngã. Burkina Faso yaa wotone. Rẽnd kɩtame tɩ d sã n na n gese, zĩis kẽere nebã koodame, zĩis kẽere b maanda b sẽn tõe. La d sẽn na n lebg n le wa yel ning pʋgẽ wa rɩke zĩ-kãng n tõog n lebg n wilgi yaa tɩ Japon rãmbã tõnd zoe n pẽgame bãmb tʋʋmdã. Rẽndame tɩ tõnd ges mosã, tõnd yẽ na n maana bõe? Tõnd me tõoge tɩ tõnd koomã zĩisi, zĩig nins sẽn yaa zĩisi sẽn tõe n kooda n maan zẽedo la d maan mitensã pʋta bɩ tõog n tʋme tɩ ret la tõog n seke tõnd zamaanã pʋgẽ. D sã n na n gese, wilgame tɩ tẽngã sã n pa rɩt n tɛgda, tẽn-kãng yɩle n tõog n sooga menga yaa toogo. Tẽng nin-buiid kom sẽn tare b rãmb pa tar gomd n wʋm b tʋbẽ wã, yaa pʋga la b kelgda. Rat n yeele tẽng nin-buiid sã n wa kẽn tɩ kom yɩlemd b nense, b sẽn dat n wʋm yel ning fãa yaa fõ reege bal la b rat n kelg n yɩɩda, wala b mensa tõog n leb n le maan bũmbu. Dẽnd yaa re tɩ tõnd dat ka n sok n ges yaa tõnd na n sooga d meng wakat pʋgẽ, rɩt la wɛɛngẽ, tõnd na n tʋma wakat bʋgo n tõog n yɩ yel-kãngã pʋga. Ada segdame la yaa tɩlɛ tɩ b sɩng yel-kãngã tagsg pĩnda tɩ rẽnna yaa bũmb sẽn yaa sõmbo. Tõnd na n na n get tẽms nins n tẽb n yẽgb rũndã wa yaa rɩt tɩ l yel ka leb n yaa zu-loɛɛga tẽm bãmbã pʋgẽ yaa ye. Yaa tẽms sẽn zoe n tol n yõsg zĩ bãmba n baood zĩisã taab me. Bɩ dɩk makr wala Chine tɩ yẽ me yaa makr yɛsa. Tõnd na n mikame tɩ Chine dãmb tʋmda muiã dũni wã tẽmã wʋsg pʋgẽ. Y na n mikame tɩ Chine dãmb yaa ned pãng rãmba muiã kooba wɛɛngẽ. Yaa rɩ tɩ tõnd sã n gese yʋʋmda ye wa tãag wã tõe n taa tõnd million kobsi tʋʋm la b sẽn tʋmd wotone wã. D sã n leb n bas wala Chine sẽn zãr ne tõndã, bɩ d rɩk makr wala Mali sẽn yag ne tõndã, tõnd na n mikame tɩ tõnd yagsã tẽngã wã Mali baa ne zu-loees nins fãa sẽn gʋbg n da sigbã, Mali rãmb lebg n waame na n ges b na n maana wãna tɩ rɩt la tõog n seke, tɩ rɩt la sã n sekdẽ, rẽnda yaa bũmb sẽn yaa sõmbo. Yaa rẽ n kɩt tɩ Mali rãmb na n dɩk no-kẽnd paala, tɩ no-kẽnd paala na n maneg n tus b tʋʋm na n kẽng taoore tɩ rẽnda tõog n yɩ sõmbo. Yaa rẽ tɩ tõnd sã n dɩk makre, tõnd na n mikame tɩ tẽn-kãngã pʋga b tõeme n wilgi tɩ mui sõor sẽn yit be la wotone. Wala Nigɛɛre tõe n dɩka makre beene. Niger makrã tõe n wilgame tɩ tõnd tus pis-wɛ n yit ne yʋʋm pʋgẽ zĩ-kãngã. D na n leb n mikame tɩ Burkina Faso me tõnd me paamda muya la paoongã pa seke d rɩɩbã ye. Yõ yaool n kɩtame tɩ Burkina Faso yaa yʋʋm pʋgẽ b yisda ligd ka tɛka tɩ kẽngd zãma n zemse, tɩ yaa ligd ka tɛk bãmb n na n tɩ pʋlem yĩn wa tõnd tẽngã n wa sõng tõnd nin-buiidã. D pa na n gese tɩ ligd ninga d sẽn neb n dɩka soab n teese n na n tog n bao muiin tall tɩ wa tõnd tẽngã bɩ tags ligd bãmbã yell n tõog n dɩ fe n wa ne yam paalse, n wa ne tʋʋm paala tõnd na tõog n tʋme tõog n paam n dɩ sɩda. Yaa woto la tõnd kɩbɛ kɩtbã gɛta. Ad d sẽn dɩk makrã ne tẽn-tẽmsã taab woto na n make n yaool n dɩk Burkina Faso n ninga yaa sẽn na yɩl n wilg tɩ Burkina Faso me segd n puka a nin pĩnda la a teemã bugraoogã bõko kooba wɛɛngẽ. Bala tõnd sã na n ges yʋʋm pʋgẽ yaa Burkina Faso rãmba b na n yiisa ligdi n tõe n ta milliard 60 yaa CFA ligd n tɩ rãmb kɛɛngã n wa kẽes b tẽngã pʋgẽ na yet tɩ nin-buiidã tõog n paame. La ka yet tɩ yaa kooba zĩis n paooge Burkina Faso ye, pa yet tɩ yaa bãng mitb n paooge Burkina Faso ye, la yaa bɩ tɩ d pa na n tiki ne yel bãmb n tõog n tʋme tɩ tẽngã paam rɩɩbo. D na n lebga vẽnege la zĩ-kãng me n leb n paase. Zĩig toor-toor bee Burkina Faso b sẽn manege tɩ b sã n sɩd rɩk yɛla fãa b nusẽ na n tʋme ning bãngdbã tɩ b kẽ be n tʋme ning tẽn-tʋmdb tɩ b tʋme rɩɩb na n kẽeme. D rɩk makr n ges wɛ wala zĩis kẽer b sẽn da maneg tɩ tõnd fãa ne tõnd yaame tɩ bagre yaa zĩiga n yaa sẽn tõe n tʋm mui tɩ mui wʋsgo tõog n yɩ beene. D yãmb tɩ Samandeni wã d tõe n yeelame tɩ mui tʋʋma tõe n tʋma zĩ-kãngã hali tɩ b sã n dɩk yam paal sẽn paasã pʋgẽ a ne bãngr n paase la tʋʋm mitb n ninga pʋgẽ la tẽn-tʋʋmd n paasã pʋgẽ Burkina Faso na n dɩɩme. D na n leb yãmb tɩ zĩig kẽer me rab ra manegre 1960 ne 1970 sasa. D na n yãmb tɩ zĩis n be tɩ b sã n sɩd rɩk tʋʋmdã b nus n zĩ-kãngã yẽnda yaa bũmb sẽn yaa sõma. Wa Vallée du Kou yaa hectare 240 la sẽn deg beene wotone b sã n na n tika n tʋm mui nebã na rɩ. 1967 n ta 1974 d na n yãmb tɩ bãnzõ beene me manegrme le zĩnda beene. Beene yaa hectare 365. B sã n tʋma sõmbo yẽ me tõe n kẽesa rɩɩbo. 1900. 77 ans tã 1981 wã manega kẽ Karfiguela yẽnda yaa hectare 175 deg wotone tɩ neb tʋmne la b sã n mik tɩ b na n sɩd tʋma lame tɩ tʋʋmdã sɩd yɩ tʋʋm meng sã keeka tɩ bãng mi tɩ b kẽ be tɩ tẽn-tʋmdb kẽ beene rɩɩb ne zĩnde d leb n yãam yaa tɩ dũnã me 1975 ne 1977 zĩig b sẽn maneg be me yẽ me yaa hectare 401 dega tɩ yẽ fãa yaa zĩiga sẽn tõe n paas tõnd rɩɩbo. 1986 ne 1988 ã yẽ tɩ manega nena tɩ beene me yaa zĩig n le rega n tõe n sõng yaa sẽn sõda la woto pa saye la yaa bõe n paooge Burkina Faso rãmba tɩ b pa tõe n tʋme zĩ bãmba tɩ rɩɩbã tõog n kẽ. Tõnd miime tɩ ka bãng mitb n paooge Burkina Faso kaane ye bãng mitbã gẽesdame b yãtame yẽ yaa vẽenega d yãame tɩ bãng mitbã tõe n tʋmame n wa ne mui tõnd sẽn tõe n dɩ tɩ naf tõndo la yaa bõe n kɩte tɩ yɛla ket n yaa wotone. D na n tika Chine rao a yemr sẽn da goma goama n taas yãmba a gomda a yeelame yaa fo sã n dɩk zĩig fõn kõ neda t'a reeg n wãbe yaa raara ye tãa la a soaba sẽn na n wãb zĩifã la fo sã n zãmsa zĩmã sẽn leo to-to t'a tõe n kẽng n tɩ leo yẽnda sẽn dat zĩm n wãbra a ninga a na n wãbame bɩ rɩk sagla kãngã masã paas tõnd tʋʋmdã pʋga tɩ yõ na n sõngame Burkina Faso rãmba. Tõnd segdame tɩ wakat ning tõnd sẽn bɛɛsã pʋgẽ wã d bas rɩk nug n teese tɩ yaa reeg reegã la tõnd me geed n na n maan to-to tɩ tõnd me tõog n tʋm n paamd rẽega la tõe n yãke tõnd me yetɩ neda tʋ reege yaa sɩd tɩ bark pʋʋsgã yaa sõmbo yaa sɩd tɩ y maana neerã yaa sõmbo la tõnd me modg n get tõnd na n maana soaba tɩ rẽ n yɩɩda ad yaa kibe ket bãmb be Le Quotidien wã bãmb na taab n maan tagsg kãngã boor tɩ miriya wã tɩ d ra tũ bãmb n na n tɩ rɩke n taas yãmba. Mermo sãnfo koɛ sãn ka noore wakat pidem rẽndem sã bi-sɩɩsã bãn kelgdba yãmb paals radio a kelgdba télévision a gɛtbã d na n pʋʋsa télévision a gɛt b bark wʋsgo yãmb sẽn be ne tõnd wakat la wakat fãa wã tãag wakat kãngã n be ne tõnda tõnd sũurã yaa noogo d pʋʋsdɩ lame tɩ wakatã pidame d na n kẽ moonã koees pʋgẽ re-loogr poore kɩ be sẽn kete d na n wa rɩk n pʋɩ ne yãmba.